Greetings, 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 and welcome or welcome back to this channel, where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. I started it in December of 2021, putting out a new reading every day, at first in honor of my mother, who had just passed away, and then I just kept going and realized that there were people who were using it for devotions. There were people who were following every day. So those people, you know yourselves. Thank you, thank you, thank you. And definitely, I have been praying for all the people who have been following this channel. And so I am asking you to help others to hear God's word in the Jamaican language by first of all clicking the like button. Secondly, drop a comment below. Any comment, a greeting, or preferably a response to the reading. Then share it. Share it with somebody that God is leading you to share this reading. You know, I always say, just to make it flow, share this with everybody weh you know. You know, but we know that that is not likely. It is not a probability. But you can share it with one person or on one of your platforms so that other people can get the blessing that you have been getting every day. And then, of course, sometimes you listen and you don't subscribe. If this is your first time, especially, you know, if you want to use this for your devotional, then if you subscribe and click the notification bell, then every day you will be notified about the latest reading. I thought I would have stopped when I got to the end of reading the New Testament. And I read different chapters. When I finished with one chapter, I asked people, you know, to give me an idea of which chapter they wanted, which, sorry, which book they want to hear next. So it ended up that the last book I read through was the book of Luke. And even though we were in the Christmas season, instead of reading the story of Jesus's birth, I ended up reading the story of Jesus's death. Now, I'm a person who doesn't believe in coincidences, so I know there was a reason why that happened. But now, so when I was finished with that, I said, let me see, what am I going to do next? Am I going to just stop? But then I realized that there were some people, maybe you are one of those people, who look forward to hearing these readings every day. And I say, you know what? I'm not going to stop. And I prayed, and then I felt led to, first of all, read some prayers. Prayers that Paul himself prayed in the Jamaica, in the New Testament, in the Bible. Of course, I'm reading them from the Jamaican New Testament. And then I am going to be looking at specifically miracles, signs, and wonders that Jesus performed and his disciples performed while they were on the earth. So follow me and share it with somebody else, because God is going to speak to you in a special way this year, 2024. We are declaring it. We are receiving it. So today, the prayer is, from the book of Philemon. The book of Philemon is just a one chapter book. And we are looking at verse 25. Now, Paul, so many times he spoke about the grace of God, 'cause him know how him used to walk before Jesus arrest him pon the road to Damascus and blind him and turn him around till dem stop call him Saul and start call him Paul. So he spoke about the grace. And if you know yourself, mi know myself, and mi know seh grace abound towards me from God. So here are the prayer from Philemon, verse 25. It seh, "Mi pray seh Jesus Christ wi Lord wi show di whole a unu love, even though wi nuh deserve it." And dat mi notice bout Paul, yuh know. Paul never seh, "Even though unu nuh deserve it." Paul seh, "Even though wi nuh deserve it." None a wi nuh deserve di love weh God pour out pon wi. So gwaan through wid dat prayer deh. Nuff, nuff grace. Nuff, nuff love, even though none a wi nuh deserve it, yeah? A God word dis. Thank God.